Bon, pa nos un momento di selebrashon, 28 aña, ku na 93 nos ta kòrda PAR a kuminsá komo un moveshon pa restrukturá Antia i tene e islanan huntu. I despues di referèndum na 93, nos a bira un partido formal ku a partisipá na elekshon i despues nos lider polítiko fundadó, naturalmente, Miguel Pourier, a bira promé minister di Antia, ku un sosten grandi di 8 asiento. I nos ta bèk, komo bisa, ku orguyo, reflekshon, mirando bèk riba e mishon pa kiko PAR a bini. Nos prinsipionan, nos ta kana ketu bai ku bandera di integridat, bon gobernashon i tambe, naturalmente, e filosofia sosial kristian, kaminda nos ta konbibí ku esnan mas débil den nos komunidat, pero tambe sòru pa, manera Miguel ta bisa, Partido PAR ta un partido di tur hende, pa tur hende, tur hende su derecho mester ta sirbi den e pais aki i tambe kalidat di bida pa un tur. Esei nos ta keda kana kuné, naturalmente, 28 aña despues, nos ta na un momento awor aki ku nos tin un espasio pa bolbe evaluá, bai bèk nos base, bai bèk nos fundeshi, anto fiha un direkshon i un mishon, bo bisa, aktualisá pa siguiente generashon. I di kon bisa esei, e prinsipionan lo keda meskos, pero awor aki tin temanan, por ehèmpel, manera kambio di klima, migrashon, un desaroyo ekonómiko den un ambiente mas digital, ku tin su oportunidatnan, pero tambe su peligernan. I e proseso ei, mi bisa, nos a inisiá kaba i un ex-lider polítiko, Etienne Eis, ku sigui Miguel Pourier, ta enkabesá e trayekto di evaluashon ei, pa huntu ku nos miembronan presentá e un, bisa, un manifesto aktualisá, pero tambe un vishon pa futuro.